Napmai, haba yo Akashvani Kohima, hibak 8 kabu minute 5 tai shi, shanap pachene phom kapchan shang chongpang niba. Shachang the Julen Homai ekahan. Shongai shongyu shamuk the. One Nation, One Digital Library, makhong thaan shangai shi, National Virtual Library pangai tainya pa ishai President Droupadi Murmu i idike. Prime Minister Narendra Modi pubai, tau patha shangai shi, yampum chunghan langhan facility the meishi shuhana shokali ai makhong ya pa ishai idike. Hada Urban Development hada Municipal Affairs Advisor Zhaleo Rio i plastic recycling industry lagai aptike. Lekpo shachang the. Pragati Maidan, New Delhi lai, President Droupadi Murmu i pung 2023 ai Festival of Libraries lagai aptike. Haba ni ni tha shi ya ai tahin kapchana Ministry of Culture homai shapai kheng nike hada kamuk lo lo ai ba library chongo hu kahan. Kapchan ka e balai, President Murmu punyu i chenei noknyu nyu hi chonggang lam hada library shandai shi nyu ba homai taba sheba ka tai nike hada One Nation, One Digital Library makhong thaan shangai shi National Virtual Library of India appa idike. Haba National Mission on Libraries meishi takai tai ba homai lai idai ba ganglam longokhan President Murmu i monglam sha au idike. Kamakai nyu ba tau ba the shangai shi yampum chongan langan facility the meishi shuhana shokali ai makhong ya bai shai Prime Minister Narendra Modi idike. Union Health Minister ai tweet ka changai e balai, Modi pubai yampum chonghan ai digital facility the homai nang lakh crore tok kai nang lai tang nike. Tweet homai e balai Dr. Mansukh Mandaviya i National Program for Non-Communicable Diseases phangka Ayushman Bharat Health Account crore 5 tok ka apa nike she pubai idike. Mini Pamun Pukhri B Chung Dimapur lai Agriculture Advisor Mathung Yanthan Omshi, Urban Development hada Municipal Affairs Advisor Zhaleo Rio i plastic recycling industry lagai ap. Zhaleo i nokni shangai shi tau mai tukpa cha entrepreneur kau mani sha ishu tike hada kadok nyu meishi nyu ai tahin shangai shi pagi tin tai ba tau i tau cha langai no tahin makhong tuhan idike. Haba entrepreneur ka shak pagai e pagi tin tai ba tau lam the yo da shuhan Zhaleo i khamai idike. Recycle gai dak pa plastic i plastic ang shong tile the langokhan she CY Enterprise Proprietor Yaren Thung Ovung i idike. Ngoi kahan hebak ka DMC nyipyak shangai Waste Segregation Machinery pangai tahin shangai shi Chomai Firm, Dimapur Municipal Council DMC ma sha shatai nye shai pubai idike. Mini Town Hall Mokokchung ai PATH machami Nagaland Department of Food and Civil Supplies i fortified ong nang ka kapchan yatke. FPS tukpamang bu the Chung Council Chairman, Ward Chairman, GB, CSO hada lebu mu bu the ka iron, folic hada vitamin B12 ka BTS ong fortify gai pachong nying hu han shangai shi haba kapchan yatke. State Technical Officer, PATH hada Fortified Rice Shing Department ai Technical Partner Shanpanthung Izung babai kamakai hada Nagaland ai yau anemia tin nyam shi ga mai tai pa idike hada ha ying lam fortification gai pachong ka e balai babai haba ye ha ying ai micronutrient ta hu ni bai shai idi. Ha ying fortification gai bai chenei yampum chang shi sha shi nyu nike shong ni gai shi nyu ha hada ha shi the. Hada fortify gai dak pa ong a plastic ong ngai shi chau ong mai ung hi shai Izung i idike. Akashvani Kohima kabu shachang the shom ni ba, haba shachang the News on Air app hada YouTube channel AIR Kohima layo ni ba bu pangokhan. Hat ngani New Delhi lai Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio i Union Home Minister hada Minister of Cooperation Amit Shah ma pongtai e idai dike. Deputy Chief Minister TR Zeliang hada Minister of Tourism and Higher Education Temjen Imna Along chichi au om dike. Tweet homai e balai Rio i Union Minister Amit Shah ka Nagaland ai taba sheba tau the takai tai han e shu pachong idike. Hada Union Ministry na to i shau pa shu pa shingai shi man gi shu pau i tiki. BJP President JP Nadda mo pong tai tiki. Hat nga ni Meluri ADC office ai two lane lungpa project ka shan shi sha thai u tiki hada haba sha thai ka Administration Department, NHIDCL, contracting company, ha the khung man ka um ba the ma chami libu stakeholder the um tiki. NHIDCL man ka Rohit Rane, babai, the kai tai pa project chong e tiki, hada KKB Rilho kabu contractor, Kejaleo Rilho i, project the kiling ka, baba lai chu tai e tiki. Shinung pa pong kabu katni len tha shi ka, lam tau, phai han haba an ba nga tha shi tam ka han hada, project pa, katni len pong, 2040 tha shi ka tam ta ka han shai i tiki. Ngoi ka han Independence Day kap chan ya an shingai shi, district lo lo ai sha tai u tiki. Kiphire lai sha tai u ba lai, department lo lo the ka hangko wi lo lo shu tiki. Kiphire Deputy Commissioner John Tsulise Sangtam babai kap chan ok pa tang an shingai shi, han ya pa pa ka, mong chamai tau the kan i tiki. Bhandari lai Azadi Ka Amrit Mahotsav phang ka Meri Mati Mera Desh campaign ka han ya han mongai ya tiki. Mokokchung ai Har Ghar Tiranga campaign hada Meri Mati Mera Desh kap chan ya ai ta hen chong chak tai tiki. Peren lai Deputy Commissioner Vineet Kumar i munyak len an ba huk ka mass social work the kan sha chang pong tiki. All India Freedom Fighters and Successors Organization, AIFFNSO, Chungphung homai, Quit India Movement ai, pu ali pa huk pa pu nyau lom pa kap chan, munyak len shu, AIFFNSO, Nagaland Unit, Kohima Office ching she lai ya ka han. Haba kap chan ka na am tiki pai han tan tiki. Sha chang the to she ka shong nyu sha mak the cham nyok ai i nya ba. One Nation, One Digital Library makhong tha an shingai shi, National Virtual Library pangai tai nya bai she President Droupadi Murmu i i tiki. Prime Minister Narendra Modi babai tau ba the shingai shi yampum chong an lang an facility the mei shi shu hana shoka li ai makhong ni bai she i tiki. Hada Urban Development hada Municipal Affairs Advisor Zhaleo Rio i plastic recycling industry lagai ap tiki. Sha chang the tan tai na to i Gloria Khungi lok pa kushu the pang sha.